Om Swastiastu, salam rahayu, semoga kita selalu diberikan kesehatan dan keselamatan. LWBW Production, di mana artinya adalah Lenga Wangi Burat Wangi Production, kembali mempersembahkan ngwacén aksara Bali atau membaca aksara Bali. Adapun pembahasan kita kali ini adalah membaca atau ngwacén aksara Bali atau satua Bali, cerita-cerita Bali, yang mana dalam cerita itu banyak pesan moral yang kita dapat. Adapun judul dari cerita atau satua Bali kali ini adalah Angsa Tekén Empas. Dalam pembahasan kita kali ini, banyak pesan moral yang kita dapat dan juga akan lebih memperlancar di dalam kita membaca atau belajar membaca aksara Bali tersebut. Nah, mari kita memulai untuk membaca atau ngwacén aksara Bali itu. Mari kita lanjutkan kembali membaca aksara Bali. Ngwacén aksara Bali. Ini A, ang, pakai sesapa dia. Angsa, tekén, empas. Kacerita ada empas, koma di sini boleh dipakai adeg-adeg. Kacerita ada empas, lua muani nongos di telagané. Titik. Ditu ada bungan tunjung. Nah, tunjung ada gantungan J, berarti N-nya kegentos atau diganti aksara nya. Jadi tunjung, aksara nya. Magenepan, magenepan, koma, tur suba, suba nedeng, nedeng mabunga. Ini pakai lelenga, lega, karena le, la tidak boleh menggunakan pepet, maka diganti lelenga. Lega pesan kenehné bisah. Em, nah ini salah lagi. Em, salah ketik ini, salah dari sini, salah. Empas langsung di sini. Empasé, empasé. Gempelan pe-nya di sini, ini me, em, ada gempelan pe, empasé pakai taléng, empasé ditu wiréh, tuara kuangan amah. Kacerita ditu, kacerita ditu masih ada ang, angsa, pakai sesapa dia, sesapa. Ang, angsa. Dadua, lua muani, pakai gantungan wa. Lega pesan kenehné manjus. Nah, di sini ada na, aksara na juga diganti oleh aksara nya karena mendapatkan gantungan ja. Manjus ditu, ditu, di telagané ento. Nah, maka ke bawah dia lanjutannya, maka ini ada taléng tedong berarti ada aksara la, berarti makelo, kelo ditu, i angsa makakasihan ngajak i empas. Matimpal, maksudnya ini makasihan ini adalah matimpal. Ditu ia pada kapepekan amah, kapepekan amah. Tur melali lali ngulurin, ngulurin gantungan K, kalegan, kalegan. I Empas mapaguruan. Nah, di sini ada lagi kesalahan sebenarnya ini. Mapaguruan, ruan, jadi lagi mapaguruan, karuan, begitu. Itu nggak ada gininya. I Empas mapaguruan, lanjut sebenarnya ke sini. I Angsa, tekén I Angsa, tekén I Angsa. Makelo-kelo masan panes banteng gitu, banteng. Masan panes banteng, panas, panas sekali, gitu, artinya banteng. Dadi yéh enyat, yéh enyat. Déning kéto I Angsa, I Angsa lua muani lakar magedi uli telagané. Uli telagané ento, ke bawah dia tedongnya. En, gantungan te, ini ada tedong, ada taléng, berarti ento. Ditu ia ngomong tekén I Empas. Ngorahang lakar magedi uli ditu. Déning ia tusing dadi kuangan tekéning yéh. Ditu I Empas sedih lantas nagih. Ini gantungan ne, nagih milu déning ia masih tusing dadi kuangan yéh. Nah, gantungan ia ni karena dia dengan ne tidak bisa pakai nania, berarti dia diganti gantungan ja. Jadi kuangan yéh. I Angsa, I Angsa madalem, madalem pakai lelenga, I Empas. Lantas ia ngomong, yén kéto idep cainé, né ada, né ada daya melah. Né kayu atugel dangau basan tengahané. Bangal basan tengahané. Basan tengahané. Sabilang tanggu awaké lakar nanggal ajak dadua, lakar kakeberang. Selantang di jalan ada, ada pepet, eda pesan cai nyai, cai nyai mamunyi. Api tui, api tui ada anak matakon. Eda pesan, ini sesapa lagi, eda pesan sautin, sautina. Ingetang pesan eda, eda engsapina. Yén tusing, yén tusing nuutang, sing buungan cai nyai ngemasin mati. Gelisin satua I Empas jani suba kakeberang, suba keberanga baan I Angsa. Nah, ini sesapa, gempelan pa-nya, sesapanya cuma ada sukunya. Ini tambahin gempelan pa supaya masuara angsa, I Angsa. Kacerita di tegalé ada cicing lua muani. Mahembon, mahembon di betén punyan jueté. Mara ané lua nulengan, nulengen, nulengeng, nulengek gitu. Mara ané lua nulengek. Iwasina ada angsa, iwasina ada angsa ngeberang empas. Ngon pesan ia lantas ngomong, "Ih, nanang ceningé, ih, nanang ceningé, tingalin ja angsané ento ngeberang empas." Masaut ané muani, "Ah, dong ja empas buka munyin nyainé. Ento tain sampi tuh ané keberanga baan angsané." Bekutise ditain sampiné mula amah-amahan angsa. Mara dingeha baan empas, baan i empas, omong cicingé buka kéto. Déwékné orahanga tain sampi tuh. Tan perah gedeg basangé. Ia lakar nyander i cicing. Bungutné nyebak lakar masaut. Dadi ia ulung maglebug di tegalé. Kala ditu dengela baan i cicing. Lega pesan kenehné, betek basangné ngamah empas. Payu mati i empas, lua muani tanpa kuara. Déning ia sing nuutang pituturé ané melah. Buina tuah gedegé makarana sengkala. Kaketus saking buku Purwa Aksara 3. Nah, demikianlah teman-teman, satua Bali itu juga merupakan budaya kita, warisan daripada leluhur kita. Karena setiap satua, setiap cerita itu pasti ada pesan-pesan yang mereka ingin sampaikan. Sampai di sini dulu, teman-teman. Demikianlah pembahasan kita kali ini. Mudah-mudahan bisa bermanfaat, teman-teman lebih bisa lancar di dalam membaca aksara Bali tersebut. Mohon di-like, subscribe, dan share. Semoga bisa memberikan manfaat. Untuk kali ini cukup sekian dulu. Kita akhiri dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.